Madu e, anhte tsawra ai, anhte a kanu hku ai gaw, Manmaw mungga kaw nna, Samung masing ga de, 1925 ning hta, sasana sa ai, sasana dinghku hte anhte kaji kawa kanu poi n rai nga ai, Reverend Rau Tsa Palawng Du hte jan, Sarama kaba Lahpai Nang Htang, yan kaw nna, shangai shaprat ai shayi sha kaba rai nga ai. Dai yang, nye Wa hpang de ngai wa majaw, nanhte kabu na rai nga myit dai. Ngai shadu gaw ndai ga htet da na re, hpa majaw nga yang, dinghta mungkan ga gaw nanhte kashu kasha ni hku rai nna, anhte kanu kawoi dwi hpe i, Htaw Nang Tawng hpe grai tsawra ai, anhte chye nga ai. Lashu hkan pyi gaw gara hku rai nna ngai na ga le i, anhte kawoi dwi gaw, ya, Tai Mingji rung gaw i, shi magam bungli galaw ai, dai gaw myit tsawm tsawm htap htap rai nna i, hkawm ai, dai ten hta tsang shi shanhte na prat hta, ya ngai n shing ai ten hta, pyi gaw hkungran ai nga, 55 ni nga, ngai 56 kaw de shing ai. Dai ten hta e, de shawng ten rai nga i, jawng lung ai gaw, tsang sanit du na masha n nga ai. Nang Tawng a labau ginshi, labau ginshi hpe rai n-hti shi yang, shawng nnan kaji mi, shachyen shaga tsun dan yu ai hku re, Wa Ba Sawk Gawng gaw, Ge wa marit ja naw hte shan nau hku lahta re ai, dahku rai ga ai, ngu na, nu ba a lam hpe, dai ni, ngai kasha hku na, hti na hkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Shangai wa ai lam, Reverend Lahtaw Palawng Du hte Sarama kaba Lahpai Nang Htang yan a shayi sha ma kaw rai nna, Sagaza mung jep, Bangshau mare e, 1929 ning, August dan 19 ya hta shangai wa sai re. Chyu rum kahpu kanau ni, nambat langai, Lahtaw Zau Seng, nambat lahkawng, Lahtaw Nang Tawng, nambat masum, Lahtaw Zau Pan, mung jep Bangshau, nambat mali, Lahtaw Saham Du, Taiwan, nambat manga, Lahtaw Zau Du, nambat kru, Lahtaw Zau Yung, nambat sanit, Lahtaw Zau Hkyen, nambat matsat, Lahtaw Nang Bawk, nambat jahku, Lahtaw Nang Wa. Ndai n-gun n-gai hpyi hpyi hpawng hpe galaw ya na matu hkang jaw ai Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Tut na mung, ndai KCPC nawku hpung hte hpung komiti ni, hpung tau ni, hpung salang ni, hpung masha ni yawng hpe mung nachying chyeju dum ai hku re. Dai ni na nhtoi hta, ndai hpawng lamang hpe woi awn ya ai, anhte tsawra hkungga ai, KCPC nawku hpung a hpung woi kaba rai nga ai, anhte Sara wa Jinghpaw hpe mung, dai chyeju dum ai hku re. Tut na mung, anhte KBC nawku hpung a hpung sara kaba, anhte Sara wa Jinghpaw hpe mung, nachying chyeju dum ai hku re. Tut na mung, anhte Wa Jau mung, dai Wa Jau mung, anhte tu wa nga, dai chyeju dum ai, dai ni na hpe hta mung, sha tu shang dum yang jaw mung, Wa Jau mung, hpe mung, hkoi hte sha ni, nung nang hte wa nga ma dai, dai hkam sha nga na, tsun ai shaloi hkam sha ai nung hpe gaw chye na, zawn zawn ma nga ni, dai shaloi n chye nga e, dai ni madu hkrum, madu nan hkrum wa ten rai jang she, kaning nga re ngu hpe chye nga wa hpe, ni nang hte hta gaw i, hkap da na na re ngu hpe gaw, chye nga, chye ngu chyalu gaw re ai, ngai kaja wa ta lu yin wa she, grai hkam sha ya ai hku re, ndai zawn re ai, dai hkam sha ya taw nga hte hta, sumpan nang nan tsawra myit hte, shadan shadan ai, tsawra myit hte amoi, dai chyeju dum ai hku re, ngu tau hte, ma ni mung hte mung, dai chyeju dum ai. hpung kashu hkra shaloi shi gaw tsun ai, "Ma e, nu gaw, Karai Kasang Wa a lata hta gaw, jinghkying rai sai yaw, nang gaw hkra hku rai nga ta, nga mu, Karai Kasang Wa hte hkye hkrang la lam hpe tsawp chye na hkawm hkawm nga mi ni? Karai Kasang hte arau asak hkrung nga mi?" nga yan tsang na, akyu hpyi ya taw nga ai, nu a masai hpe bai myit chye dum ai shaloi, dai ni sara kaba Ralph Hkaw ai zawn, tsun dan ai zawn, nu gaw Karai Kasang a na nta gaw, ngu mi jaw hte nga taw nga sai, ngu hte, dai na myit masin kau ai na mung tsang nngai law. Tut na mung, nna htet kau da na mi, sharin shaga kau da na mi law law nga ai, shi a na tsun gara lam ni gaw, kasi la hpa lam ni, tsawra yawng hpe, kabu gara hta, kabu gara ji hku ji du ni hpe, tsawra chye ai, tsawra myit ga sadi dum ai lam ni, shi hku na bai sharin shaga nga ai. Dai hpe grau matut nna, galaw hkawm sa wa ai yawng hpe, yawng hpe mung, myi du, akyu hpyi myi dum ya mi, ngai mung Karai Kasang kaw na shara shadan ai lam hkam la nna, matut na, myi pyaw ai hte, yawng hte, asak, yawng hte, myi pyaw hte, sa wa lu na, yawng a matu, myi hpyi myi dum ya mi, nna, sa saw let, myi dum ya gaw, grau na gaw ya matut na, hkum tsup ai hku na, chyeju dum nta hpe gaw, myi matut na hpe, kalang saw ai gaw, COVID-19 ana rai tsam ra, hpring ra, taw nga ai hta e, tinang a hkam ya lam hte, she galai hkra rai na, tsawra myit hpawng dun ai, karaw hkungga ai sha gaw, yawng wa jawng ni hte, n-gam gun ni yawng, rai nna e, anhte nshawa, hkungding dep langai hpra hpe ai, nachying chyeju dum ga ai ngu nna e, shawng nnan tsun mayu ai hku re ai. Karai Kasang, Kawa Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi na chyeju, myi hkyi ba, ngwi pyaw ai hpe shalan shaman ya ai chyeju, bai na dai ni nang kaw sa du nna, anhte akyu hpyi hkrum ya na matu sa hpawng let e du taw nga ai kashu kasha ni marai hkum shagu a salum hta e simsa ai chyeju, bai nna Covid ana zin ni na majaw, jam jau hkum taw nga ai hpunau ni yawng a ntsa hta e laksan ngwi pyaw ai chyeju, bai nna ndai htingnu kata hta e sa du nna, n-gun jaw, n-gun jaw, n-gun hpyi hkrum ya ai kashu kasha ni marai hkum shagu a nga mu nga mai chyeju gaw, yawng a ntsa hta e tutnawng dinring htai htana nga nga u ga law. Amen. Sha nga ai nsen hpe.